Hamu angka damang dainang sude hahaanggingku pinaribot di bagasan goar ni Tuhanta, marolopolop tondinta ala tolhas hita tu Minggu Kantate sadari on. Minggu marende-ende. Aut sura ndang marende hita di tonga-tonga ni parmingguon on, hulala olo do ndang ro hita marminggu. Molo so marende hita di parmingguonta on. Jadi ende mansai ringkot situtu, mansai strategis di hita laho patuduhon haunduhonta dohot gok ni rohanta mangolophon Jahowa di tonga-tonga ni gulmit ni parngoluonta. Alani do minggunta sadari on minggu manjouhon asa sude hita marende-ende, sude hita markantate. Aha pe na taadopi, aha pe na taalami, baik suka maupun duka, kita bernyanyi sepenuhnya kepada Tuhan. Asal ma unang songon na di hutanami marende molo poltak bulan. Boi tong, boi do sangat berbahaya. Dijoloani do turpuk sadari on, mandok endehon ma Jahowa ale sandok tano on. Jadi panurat 1 Kronika mandok endehon Jahowa ale bangsongku, ndang ninna. Alai panurat Kronika mamangke hata tano on, erets. Mangendehon Jahowa sude tano on. Penulis Tawarikh tidak memakai kata umat atau bangsaku, tetapi seluruh bumi. Apalagi memang na sabulan na parpudi on, tung apala sumurung do tahilala mohop ni portibi on. Nang pe naung marasi sipata hita di bagasta, alai tong do sai huluhan mangkipas-kipas. Saya sangat yakin firman Tuhan ini bukan kebetulan kita dengar hari ini, mangendehon Jahowa hai seluruh bumi, tetapi memang Tuhan menentukan hari ini untuk bernyanyi dalam relasi kita dengan bumi. Atik beha do rupani ingkon lam sumurung hita manuan angka bunga di sekeliling ni jabunta be, mambolongkon sampah di ingananna. Jala angka donganku parisap, ndang so pola marisap be di gareja dohot di alamanna. Dung i ndang marisap be di jabu, dan tidak lagi membakar lahan gambut atau hutan kalau ada usaha kita sawit di Kalimantan atau di Sumatera. Tidak ada lagi kiranya yang merakus sehingga membakar semuanya hutan, lahan gambut, menambah pemanasan global dunia ini. Jadi kita bernyanyi bukan dengan oral semata melalui mulut kita, tetapi dengan sikap menjaga alam, menjaga bumi, merawat bumi, sehingga bumi ini lebih asri untuk kita huni, dan anak cucu kita pun ke depan bersukacita karena ayah, ibu, opungnya turut merawat bumi ini dengan baik. Jadi kita menghayati karya transendental Tuhan dengan bernyanyi di dalam kehidupan ini. Tutu hamu angka damang dohot dainang, mula ni turpuk na tajaha on i ma di naung sahat poti parpadanan i tu undungundung ni bangso Israel. Poti parpadanan do pusat ibadah atau tanda kehadiran Tuhan di dalam kehidupan bangsa Israel. Tudos tu hata Batakta i, nunga mulak be tondi tu ruma. Ala saleleng on dibuat, ditangko bangso sileban poti parpadanan i. Ala taboto do tradisi ni dunia Timur Tengah kuno, kalau satu bangsa kalah berhadapan dengan bangsa lain, itu berarti bukan cuma tentaranya yang kalah, tapi Tuhannya juga turut kalah. Sehingga peti perjanjian itu turut juga dibawa oleh bangsa lain. Alai di turpukta on nunga mulak be poti parpadanan i tu dungdung ni bangso i. Identitas Israel sebagai umat Tuhan telah kembali. Nunga mulak be tondi tu ruma. Nunga di tonga-tonganta be Debata. Ndang tung so marende-ende hita anggo dung rap hita dohot Tuhanta i. Ini seruan firman Tuhan ini juga marende-ende hita molo tangkas Debata di tonga-tonganta. Molo marende-ende jolma, hape ndang tangkas Debata di bagasan ngoluna, ndang ende na tutu situtu i. Ala boi do jolma marende i, godang endena, tapi Tuhan tidak hadir dalam dirinya. Anak-anak muda kita ini sama seperti saya, sering juga beribadah dari awal hingga akhir, bernyanyi seperti sedia kala, tetapi hati saya di luar, bukan di dalam rumah Tuhan. Dung i didok, endehon hamu ma ende na imbaru di Jahowa, baritahon hamu ma goarna i ganup ari. Baen na so somaliba mamangke songon on gabe sai mulak-ulak. Jadi endehon hamu ma ende na imbaru. Tapi yang dimaksud oleh penulis kitab ini bukan gubahan baru. Not a new song. Tapi to make it new. Penghayatan secara baru akan firman, akan lagu yang dinyanyikan, meskipun hanya satu lagu lama, tetapi tetap baru dihayati dalam hidupnya. Ibaen na adong do sada angka ina misalna na tua-tua, aha do endem ompung, ningon rupani. Endehon ma jolo. Hubereng ma tongtong Jesusku tupal hi. Molo marsogot sinungkun aha muse endem, i do diendehon. Dung lansia imana, i do diendehon. Molo naeng marulan na badia ma jo au amang, inna rupani. Antong baen ma jo endem. Tong do i diendehon. Hanya satu lagu lama, tetapi setiap dia menyanyikan itu, selalu dia merasakan ada relasi yang mesra, relasi yang baru, yang berkualitas dengan Tuhannya. Ini maksudnya ende na imbaru. Molo sai tahangoluhon, tahayati dengan baik. Oleh karena itulah Martin Luther pernah berkata, "We praise the Lord not only with our melody strings." Peltikan di gitar i, not the melody string, but with our melodious heart. Melodi hati kitalah yang sungguh-sungguh bernyanyi di hadapan Tuhan. Antong aha do endenta di ngolunta songon on di zaman digital on? Marende-ende ma angka pengusaha, angka pejabat dalam pekerjaannya dengan tidak lagi pernah melakukan korupsi. Itu endena, marende-ende ibana. Marende-ende ma angka keluarga, ama dohot ina, marhite-hite na dame rumah tangga i. Masioloan di hata ni Debata. Marende-ende ma angka pejabat, anak-anak muda pekerja, wanita karir di kantornya dengan sungguh-sungguh melakukan kinerja yang terbaik. Dung i dohot ma angka na humaliang, asing do halak on sipuji Tuhanta Tuhan Jesus i ate. Betul-betul kinerjanya lebih dibandingkan dengan orang lain. Alani i do ingkon holong do roha ni na marende. Tu donganna pe holong rohana, tu orang tuana pe holong rohana, tu hamletna pe tong holong rohana. I ma jo ende ni na ginuba ni angka donganta na parjolo i, Nahum Situmorang i, molo hubege suarami da hasian, lobian na butong mangan. Gari mambege suara ni Hamlet pe nga lobi sian na butong mangan. Ai ndang tarbandingkon on da suara ni Hamlet on dohot suara ni Tuhanta. Jauh tak terbandingkan mendengarkan suara dari Tuhan. Hamu angka damang dohot dainang, jolma na marende memang ingkon dihangoluhon do parendeonna i. Orang yang bernyanyi sebetulnya bukan terutama dengan solmisasi lagu yang dia lantunkan, tetapi penghayatannya akan lagu itu. Hea do au tingki marhobas mula-mula di Gunung Pamela. Di Gunung Pamela ma au amang inang parjolo mangula. Jadi adong ma dua ina na binege, ndang hea mardomu. Hape lagu ni ende on Mardame Ma dan seterusnya. Ia hubereng ma, so ina ma gogona ibana mangendehon ende koor tingki mardame on. Jadi dung sae tong marminggu, sengken jo inang ba ningku ma da. Ai nga tabo parendena, sudap idaon. Ai boha ro amang? Banggo tabo ni endemi nangkaning, mengkel ho tingki marende, gabe dohot au las rohangku, ndang adong be hape sijagajagaonku sonari hamu sipata na so masipangkulingan on. Aha ma didok inanta i? Ah, ende itu amang, nyanyi itu. Kalau hati belum tentu. Jadi lagu menjadi sesuatu yang tidak memiliki kaitan dengan hati. Memiliki dua kepribadian yang berbeda. Patut do hape didokkon na dila angka parende. Alai anggo di hita, bahasa i do ma i da. Hea do tong masa suara solo. Na ginjang rohana. Jala molo marpungu pe angka ina, torus do tarlambat on. Mengke imana. Ala perasaanna, ndang boi annon mardalan koor i molo so ro ibana. Tergantung au do, ba molo ro au annon marende, molo ndang ro ndang saut i marende. Jadi sai jotjot do humasusa angka donganna dibaen ni on na suara solo i on. Alai ulang tahun ma sada tingki punguan koor i, ai boi do inang curhat, ba masa ndang boi inang. Ai angka na masihaholongan, angka na marpungu, ingkon olo do hita saling mambege na sada dohot na asing. Ba molo boi amang inang solo nami, molo tingki marguru hita, ba unang ma nian sai tarlambat hamu. Asa boi tong aturan angka gelleng, angka ianakhon, angka ulaon. Ai huroha tertusuk ma di bagasan ateatena. Mulai sian i dihilala imana ma ibana tong mangurus angka gellengna, mangurus ianakhonna, dung i gabe dok ma Tuhan, mulai sonari na so jadi be au olo tarlambat inna. Jadi gabe las situtu ma roha ni sude angka parende i, ala saroha sapingkiran nasida laho mangendehon angka ende pujipujian di adopan ni Debata. Molo marungkil hita angka damang dohot dainang marsitaonon, adong na monding, adong na marsahit, so i nama hansitna molo ndang boi hita marende. Ahu sura ndang boi hita marende misalna di inganan i, ndang na binoto be hansitna na mangolu on. Alai marhite ende i tahayati, sai hira na dohot ma ende na ruar sian pamanganta i, mambuat, mambolongkon angka arsak ni rohanta i. Ibana molo adong angka arsak ni roha ni hita angka damang dohot dainang, tu angka ianakhon nang di angka ulaon, ba taparinggas ma mangendehon angka ende puji-pujian asa lam mago. Kalau kau anak gadis, sekewet pisah-pisah dengan pacarmu, bernyanyilah juga. Supaya resonansi suara itu mengalir kepada pacarmu di kejauhan sana, sehingga dia, wah, ada kontak batin, sehingga dia mau kembali datang untuk kita. Hira tusi do na nidok nga marende-ende na di ayat 24 i, pajojor hamu ma di tonga-tonga ni halak parbegu hamuliaonna i. Pajojorhon nasa pambahenan ni Debata. Atau mungkin ada perasaan kita terpenjara dalam hidup ini, bernyanyi, berkantate, sebetulnya Tuhan pakai sebagai alat untuk melepaskan segala ikatan-ikatan atau yang membebani hidup kita. Tudos tu Apostel Paulus rupani dohot angka donganna na borhat tu penjara marende-ende rap dohot si Silas. Marhite-hite ende i do Debata mamangke laho paluahon marhite-hite angka rante i. Ibana tarsonggot dohot kepala ni penjara i, beha ma au annon, hona tali ma au annon, hona tangkup ma au annon, ai nunga malua angka narapidana. Alai ro ma Paulus dohot Silas, unang mabiar ho, ai Debata do na paluahon ho. Molo sibolison nang hita, sai dao ma i. Alai i pe diparar Debata do marhite-hite na markantate hita mangendehon angka ende puji-pujian, mangalo roha na sibolison sian ngolunta siganup ari. Beha adong roha na sibolison sian ho, amang, tor marende ma angka inanta. I ma pamiltik ni hasapi ni si Daud i. Molo songon na mago roha ni si Saul, dijou ma si Daud, dipiltik ma hasapina, dung i laho ma sibolis i. Jadi tingki masa pe iba nang martandang di huta, di huta nami do martandang, ala di jabu podoman do tong pungu angka anak boru. Jadi molo dung piniltik gitar on sian harbangan ni huta i, pintor dibuka anak boruna ma pintuna i. Nga ro ibana, inna rupani. Sian pamiltik ni hasapi dohot gitar i, nunga iboto ise na ro i. Tarsongon i do nang hita sasintongna na marende-ende di ngolunta siganup ari on, mangendehon ingkon Jahowa do. Di ayat 25, na tama situtu pujion, na songkal do ibana mangatasi sude angka debata. Roha na sibolison pe boi do mago i marhite-hite angka endenta. Hamuna angka damang dohot dainang, marende-ende pe ingkon tong do pangkeonta on laho mangkarhari nasa dorpi-dorpi parholangan, mangkarhari tembok-tembok kehidupan manusia. Jadi jolma na marende situtu di adopan ni Jahowa, ingkon mago do di ibana sian dirina, sian ateatena, ragam ni angka dorpi parholangan maradophon donganna. Ia, use menarik do pengalaman ni angka ama na latihan koor di Tarutung. Tingki masa hamamagoonta i dohot GKPI taon 1964. Tuhan i ma naung mardame hita rupani, mauliate pinuji ma Tuhanta. Alai anggo tingki mehet do di Tapanuli, molo latihan ama i Bariba on, asing do endena dohot ama di Bariba on. Ala pajonokjonok do antong HKBP dohot GKPI. Jadi latihan ma punguan ama ni HKBP. Pasupasu ma huriam HKBP. Ndang pola dohot, ndang pola dohot GKPI. Mamuji Jahowa do alai dipadiri angka dorpidorpi. Mohop ma antong roha ni par-GKPI. Ba holan kalahina boi 1-0, hita pe boi do 1-1. Pasupasu ma huriam GKPI. Ndang pola dohot, ndang pola dohot HKBP. 1-1. Jadi tingki ro ompunta JR Hutauruk, dung dipasada i, ai boha do, songon i dope hita na marende tu Tuhanta i, alai tong sai jongjong angka dorpidorpi on. Hape ende ni Tuhanta, gariada ingkon diharhari do angka dorpidorpi parholangan on. Songon tembok ni Jerusalem i, molo dung mangkuling tarompet saruna ni bangso Israel, magargar ma dohot angka dorpidorpi. Jadi pikir-pikiri ma di tingki rekonsiliasi, antong marende ma jo hami ompung, inna punguan ama ma antong. Pasupasu ma huriam HKBP, sai songon i, sai songon i GKPI. Ro ma muse GKPI, so tung talu hita. Ingkon tong do hita pe mangharhari angka dorpidorpi parholangan. Pasupasu ma huriam GKPI. Sai songon i, sai songon i HKBP. I ma pardamean ni na di Saek ni Huta te. Didame HKBP dohot GKPI. Bernyanyi itu harus meruntuhkan segala tembok-tembok yang membuat kita menjadi jauh. Bernyanyi yang sungguh di hadapan Tuhan harus meruntuhkan dorpi-dorpi parholangan na boi padaohon hita na sada dohot na asing. Ibana ndang boi sembarang marende. Di konfesinta bindu 3 didokkon do, holan di tolu hal do hita marende di jolo ni Jahowa. Parjolo puji-pujian. Paduahon di tangiang. Patoluhon tingki tarsosak pangkilalanta. I do inganan ni parendeon, puji-pujian, di tangiang, dohot di angka na tarsosak. Jadi ndang dohot ende puji-pujian di tingki melek-melekan pandalanhon. Asa monang hita annon ba tong ma taendehon kartu on. Ibana au songon na mohop do alangku rohangku mambege barita ni donganta Gilbert Lumoindong on. Saya sedikit tersinggung. Walaupun memang dalam hati kita mengakui. Karena dia menyebut orang Batak itulah orang yang paling rohani di dunia ini. Saking rohaninya, kalau dia juga mabuk, lagu rohani. Kalau dia juga main judi, juga lagu rohani. Konfesi pasal 3 tidak boleh. Di puji-pujian, di tangiang, dohot di tingki na tarsosak hita mangendehon ende puji-pujian tu adopan ni Debata. Di ayat 28, hamu angka damang dohot dainang, didok hamu ale angka marga ni angka bangso, sai lehon hamu ma tu Jahowa hamuliaon dohot hagogoon. Jadi menyatu dengan lagu kita itu ialah kebesaran, kemuliaan Tuhan di dalam hidup kita. Dibahen i marolopolop ma tondinta di Minggu Kantate on. Angka parende na utusan situtu ma hita. Angkup ni ende na taendehon marhite pamanganta on, alai tong marende marhitehite sandok gulmit ni ngolunta. Aha pe na taulahon, sasintongna i do tong endeendenta di ngolu siganup ari. Kalau anak-anak muda setia dalam pacarnya, setia beribadah, engkau sedang bernyanyi puji-pujian bagi Tuhan. Kalau kita melakukan kinerja kita yang terbaik di mana kita bekerja, sesungguhnya di situ kita sedang bernyanyi, marende-ende di adopan ni Debata. Jala molo uli-uli denggan, lambok, dame rohanta na marhuria on dohot angka keluarganta be, bisa saja terjadi seorang bapak terus fals suaranya, tetapi kalau batinnya melakukan kebaikan, kedamaian, sebetulnya dia bernyanyi yang sungguh-sungguh di hadapan Tuhan. Dijangkon Debata ma angka endenta. Na marolopolop tondinta baen hasangapon di Ibana, las ni roha nang di hita saluhutna. Mago ma angka holso, angka boban, marhitehite na marende-ende hita di jolo ni Tuhanta, asa sonang hita nang pe mohop udara, alai tetap kita setia bersukacita di hadapan Tuhan.